Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no rau pam 5:30 ces kuv ho tuaj ntsib tib tug tij laug muaj koob ntau peb tshaj plaws, tsis paub tias nws lub npe li cas tiam sis nej nrog kuv peb mus xab phaj nws me ntsis na. Nyob zoo tij kiag me ntsis, koj lub npe li cas? Kuv lub npe hu ua Yeem Thaj Hawj no. Yeem Thaj Hawj no, tus no yog Yeem Thaj Hawj no yog. Ces ua kuv tau paub nws ntev ntev thaum ua 2015 los yog dab tsi ntawm zaj movie hu hais tias Kub Muaj Tsuas Ib lawm. Koj qhia me ntsis saib koj zaj movie, thawj zaj movie muaj lub npe hu li cas yog? Kub Muaj Tsuas no ces yog zaj puag tom qab no kuv twb ua ntau ntau zaj movie puag xyoo 2001 los thiab. Ces thawj zaj yog hu tias Hlub Saum Huab Cua no. Zaj movie Hlub Saum Huab Cua kuv pom koj daim duab xwb, koj muab koj lub plaub hau pua rau ob sab li yog. Koj tham tham, koj pheej nrog tus hais tias Neeb Xyooj los yog tus Neeb Xyooj tham, kuv twb koj thaum 2015, thaum peb tseem me nyuam yaus ces peb tsis tau paub koj, peb paub txog phim li no xwb ces thaum kuv pom koj zaj movie hu tias Kub Muaj Tsuas ua rau kuv nyiam heev, ces kuv xav tias ntshai koj yog peb ib tug Hmoob Suav no, koj qhia me ntsis saib vim li cas koj ho nyiam mus ua movie thiab. Kuv xub thawj lawv yeej xav tias kuv yog Hmoob Suav no thiab, tab sis mas kuv thaij thaij ib co movie ces kuv nyob Meskas teb ces kuv thaij li teb chaws Meskas, tab sis thaum kuv paub kuv poj niam uas Yeeb Yaj ces nyob rau Suav teb ces kuv pais ntsib nws ces wb pais thaij cov kub muaj tsuas thiab cov pog ntawd wb ua plaub hau ntev ntev sib tua na. No kuv thaij hom ntawd vim rau qhov kuv nyiam ua cov movie ya sib tua. Yog li koj qhia me ntsis saib hnub no koj tuaj txog peb teb chaws Nyab Laj muaj dab tsi ua tau koj siab tias tsim nyog tuaj kawg? Qhov kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tuaj txog Nyab Laj teb no, qhov kuv tau pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tau pom sawv daws noj peb caug lom zem xov npo, sawv daws taug kev tuav tes hais lus luag nyav. Qhov no yog ib qho kuv zoo siab tias kuv tau tuaj pom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau sab Nyab Laj thiab pom sawv daws kev noj kev haus kev liaj ia teb chaws no xwb ces kuv zoo siab tshaj plaws lawm. Yog li peb teb chaws Nyab Laj thiab nej teb chaws Amelikas txawv txav li cas? Sib txawv heev na, peb teb chaws Amelikas no ces nyob hauv nroog xwb, nws tsis muaj tej qho cog ua liaj ua teb zoo zoo nkauj, cog txiv hmab txiv ntoo zoo zoo nkauj zoo li no thiab peb teb chaws tam sim no no los snow dawb paug nplua nplua na yom, ces koj ntsia hauv ntsia saud los snow dawb paug xwb ho. Tuaj txog Nyab Laj teb no ces pom zoo nkauj heev, pom muaj toj roob hauv pes zoo nkauj, muaj tej cog paj cog txiv hmab txiv ntoo zoo nkauj, thiab tej zaub tej mov nyob rau teb chaws no qab qab heev, tsis zoo li peb teb chaws noj hamburger noj McDonald xwb na. Yog li koj qhia me ntsis saib nej tuaj pes tsawg leej na yom? Peb kuj tuaj li tsib rau leej thiab, tuaj nrog kuv thiab tij laug Keem li txiv qaub thiab ob peb tug phooj ywg lawv yuav tuaj ua seem cev thiab ua yeeb yam thiab. Yog li no koj qhia me ntsis saib koj, thaum ub koj tias koj tus poj niam nrog koj tuaj thiab koj puas kam hu koj poj niam nrog wb sawv ua ke hais lus ne yom? Kuv kam hu kawg kuv poj niam, yav tas dhau los kuv tuaj ntau ntau zaus Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb nws tsis nrog kuv mus, tab sis zaum no kuv coj kuv tus poj niam nrog kuv tuaj thiab na. Ces kuv tus poj niam kuj yog ib tug hu hu nkauj dua thiab nrog kuv ua movie yav tas dhau los dua. Ces kuv poj niam yog hu ua Yeeb Yaj Hawj na. Tiv thaiv poj niam puas kam los pem no ne yom? Nyob zoo na. Tej zaum peb twb paub koj tus txiv lawm tab sis peb tsis paub koj, es koj qhia me ntsis koj ho yog leej twg thiab koj nyob rau qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu ua Yeeb Yaj no tab sis yog Yeem Thaj tus poj niam na yom. Yeeb Yaj, kuv tuaj Suav teb tuaj, kuv thaum ntxov mas kuv nyob Suav teb os, ces nws tuaj yuav kuv tim Suav mus tuaj tim Meskas xwb, ces kuv mam li nrog nws los tim Meskas los no xwb. Peb twb paub paub nws lawm, peb tsis paub koj, peb paub tias Yeem Thaj muaj poj niam lawm tiam sis tsis tau paub tias nws tus poj niam ho yog leej twg. Pom kiag koj lawm, yog li koj tuaj txog peb teb chaws Nyab Laj no koj saib txawv txav li cas teb chaws Suav thiab teb chaws Meskas? Ntawm no thiab teb chaws Suav tsis tshua txawv txav thiab os, vim tias qhov no nws zoo nkauj ib yam pem kuv niam lawv thiab na yom. Kuv twb mus tau tim Meskas ze 20 lub xyoo no thiab os, ces rov qab los txog no mas zoo nkaus li los txog tsev thiab os, ces kuv tseem hais rau Yeem Thaj tias tej zaum wb npaj hla Nyab Laj no mus tau tim Suav mus saib kuv niam lawv no na yom. Yog li no kuv twb pom tus tij laug Yeem Thaj no kuj thaij thaij nws cov me tub lawm, tab sis nej tuaj txog peb teb chaws Nyab Laj no kuj muaj ib tug hais tias ntxim ua neeg Hmoob Meskas li nyab thiab. Muaj coob heev, muaj coob heev, tej no mas coj cov me nyuam mas xaiv lawv xwb os. Ob hnub wb cov me nyuam tiav hluas nrog kiag na, mam coj lawv tuaj nrhiav nyab tim no rau. Vam thiab cia siab tias peb cov ntxhais tim no yuav tau ua Yeem Thaj ob niam txiv Li Nyab. Tau kawg, wb tseem coj lawv tuaj tim no thiab. Tam sim lawv tseem me, ob hnub coj lawv loj no wb mam coj lawv nqis tuaj Nyab Laj teb no. Ua li, koj qhia me ntsis saib yog vim li cas koj thiaj li ua zaj movie Tsum Haib ntawd. Nyob puag thaum ub kuv tseem me nyuam yaus ces kuv saib saib Suav thiab Nyab Laj cov movie uas lawv ua ua phaib ntawd na yom. Ces kuv kuj xav hais tias ok kuv nyiam qhov tias peb mus, peb pheej pheej pais cuam cuam nplooj cuam phaib ua si no ces kuv thiaj tias yog li ntawd ces lawv ua laib lawv cuam laib zoo heev ces peb cov Hmoob tsis tau muaj leej twg ua dua li ces cia kuv ua ib zaj muab cov phaib ntawd los cuam seb puas zoo no ces kuv ua no ha lawv ho nyiam nyiam thawj thawj zaj ces kuv thiaj mus ua zaj thib ob ntxiv na. Koj cov movie hais tias zaj kub muag tsua ib mus txog ncua zaj kawg ua zaj dab ntxaug ob no yom. Kuv kuj saib tas li xwb tiam sis mas zaj movie hais tias kub muag tsua, zaj movie hais tias ib ntsais muag kuv nyiam heev, pom koj tsum phaib thiab sib ntaus dhia, ua nrog cov pab pawg nyob tim Thaib tim Nplog thiab, ua muaj Amelikas ua muaj Thaib Nplog, ces muaj Hmoob Nyab Laj zoo li peb tus kwv tij hais tias Sam Phiaj thiab yom, thiab tus Hlub Mob thiab tus Tub Thoj Koob no, Tub Thoj Koob thiab Sawm Yaj thiab, tus nim no uas Maiv Thoj thiab Lauj Muas Vwj thiab, cov kwv cov muam Hmoob Nyab Laj tuaj nrog kuv thaij zaj no coob kawg thiab. Yog vim li cas koj, raws li kuv paub uas cov phab ej mas pheej ua niag pab pawg xwb yom, yog vim li cas koj ho caw tab nrog peb Hmoob thoob teb chaws tuaj nrog koj ua movie? Yav tas dhau los kuv ua nyob rau Amelikas teb xwb tab sis kuv pom tau hais tias kuv xav txhawb nqa peb cov Hmoob kom sawv daws tsis hais nyob lub teb chaws twg kom sawv daws vam meej thiab kom sawv daws txawj ua movie na yom ces kuv thiaj li xum coj tuaj coj ua, xub thawj kuv ua zaj dab ntxaug ib ces kuv thiaj caw uas kwv Yawb Chaw uas ua Sam Phiaj no tuaj nrog kuv ua tas ces nws coj kuv tuaj rau Nyab Laj teb no ces kuv thiaj ntsib cov kwv yam li nej ces kuv tias yog nej nyiam ua movie ces xyoo tshiab no kuv ua movie ces kuv yuav pib nyob hoom tos nej tuaj ua no ces kuv thiaj coj li tsib rau leej cov kwv Hmoob Nyab Laj no mus nrog kuv ua movie. Kuv xav kom lawv tuaj lawv kawm tau ib qho dab tsi, lawv rov qab los pab cov nyob tim no uas yog cov lawv nyiam nyiam thaij movie kom lawv txawj thaij movie txawj ua, es kom peb no uas peb Hmoob nyob qhov twg los peb ua tau lub no peb vam meej ib yam nkaus xwb. Yog li no koj qhia me ntsis saib yog li cas koj ho ntsib Yeej Thab koj ho yug rau nws? Kuv ntsib Yeej Thab mas ua ntej li 20 xyoo tom ntej na, kuv kuj yog ib tug ntxhais ua nkauj thiab yom. Ces ib yam li nws tus dab laug, peb tus dab laug no yom, ces nws tuaj tau tim Suav teb ces nws paub kuv na, yog peb cov Hmoob Yaj thiab, nws yog ib tug dab laug tus peb thiab ces nws muab kuv tus npawb foos tuaj Yeej Thab, Yeej Thab hu tuaj kuv xwb. Ib yam li kuv yuav ua cov movie Suav sib tua ntawd na ces kuv tsis paub leej twg ces kuv paub nws xwb, kuv paub Yeej thiab kuv kuj hnov Yeej ib ob txoj nkauj thiab ces Yeej wb kuj tham tham ces wb mus txog tid ces kuv thaij zaj movie hais tias phau ntawv hwj huaj thiab Nplooj Siab Hlub Hla Ntuj no ces Yeej ua nas ej. Ces wb thaij tag ces Yeej kuj, wb kuj sib nyiam sib ntshaw raug thiab ces kuv thiaj coj Yeej mus nrog kuv nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Yog li no qhia me ntsis saib, twb tag cov covid lawm tiam sis nej puas ua movie ntxiv lawm? Peb tsuas nres thaum cov covid los xwb na yom, ces covid dhau ces peb rov qab pib thaij movie pib ua mus lawm na, peb los saib nej li no ntag xwb ces peb mus npaj ces cia seb xyoo 2023 no lub caij ntuj so no peb rov qab nqis los ua. Peb rov qab los li cas los peb mam qhia rau sawv daws no, kuv yeej yuav txais ib co tub co ntxhais nyob sab Nyab Laj no tuaj nrog peb ua dua thiab. Yog li ua tsaug rau nej ob leeg lub sij hawm thiab. Thaum yuav kawg nej puas muaj ib lo lus hais li cas rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib raws li no? Zoo siab thiab zoo siab uas caw wb ob niam txiv tuaj txog rau sab Nyab Laj teb no thiab wb zoo siab tuaj ntsib thiab pom sawv daws. Wb tuaj txog tim no wb pom tau tias tej teb tej chaw tej vaj tej tsev no zoo zoo nkauj, pom peb kwv tij Hmoob kuj sib sib hlub thiab kuj txais tos wb zoo heev, wb ua sawv daws tsaug, wb mus lawm los wb yuav nco ntsoov sawv daws rau hauv wb lub nruab siab tsis ploj. Ces kuv ua tsaug rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj teb no, thov kom lub xyoo los mus lawm lub xyoo tshiab tawm tuaj, thov kom nej ua dab tsi ua tau li nej lub siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj khwv kom tau puv nab, ua dab tsi los ua tau zoo na. Ua tsaug rau nej ob leeg na, mam sib ntsib dua nej lub zog. Nyob zoo sawv daws na, sib ntsib no xwb. Nyob zoo tsoom niam txiv na, lub sij hawm no Yeej Thab tuaj txog peb teb chaws Nyab Laj no ces cov nkauj Hmoob Nyab Laj muab Yeej Thab rub mus thaij duab ces Yeej Thab tsis tau so mus noj mov li na sawv daws na. Người cùng quê, người cùng quê. Hạ máy xuống thấp thấp nữa, hạ xuống thấp thấp đi, hạ thấp thấp đi. Chụp nó phải ngang này, đừng có chụp cao quá. Quay tí nhá. Đó rồi, hạ thấp như thế.